The DC lero pa 31 May 2025 ndikufuna ndichenjeze iwe makamaka iwe osusuka iwe amene sumaona kuti choncho ipa umangoona ngati china chilichonse nchabwino. Ndikuchenjezeni inu amene mukumaitanidwa ku State House ndikumaka adya limodzi ndi president, ndikumalandira ndalama, ndikumakugwadirani, ndikumakupemphani chifukwa tunkhani yayikulu ati anthu akapita kumeneko akumakagwadiridwa ndi president kumapempha kuna kuti chonde inu mafumu ndi amene mmakhala ndi anthu pamene mwadya mipunga iyi mwalandira ndalama izi mupite kumuziko mukauze anthu kunena kuti ine ndine wabwino, ngakhale ena akundinena kuti ndine wokuba, koma chonde auzeni anthu andivotere. Ndipo Julai yemweyi mafumu nonse mulandira ndalama zochuluka tikuenjezerani ndalama komanso ma arrears. Akakhala maziphunzitsi ndi anthu ofoka ndi kale akuyiwalira kunena kuti akhala zaka zambiri asanachitidwe promoted. Lero promotion yongopangidwa ngati anthu ali mu stadium kungwauza kuti takuchitani promote nonse. Promotion imene mukuyenera muidabwe. Inu amaziphunzitsi ndi amene ziko limuti muligulise, masale anu ndi ochepa. Mukamapanga zanuzo ndikumadya inu matiye kumeneko, mukamalandira ma 80,000 inu matiye, mafumu ang'ono ma 50,000, inu maziphunzitsi ma 50,000, kumakagona ma hotelo, ena akuchita kumabweresa ndi zibwenzi mabanja awiri, rumu ina uko nkazi, rumu ina uko, zakudya za kuma hotelo akumangochi zitakusambwisani. Muziwe kuti ameneyo ndi nyenga, and in fact zimene zikupangikazi ndi chinyengo chachima choda kuti corruption. Akatondika 67 billion kanapita ku State House kaja ndikamene anthu akusavukira. Musatengeke nazo zimene zi Amalawi. Amalawi ndife anthu omvesa chisoni kwambiri, anthu osusuka. Tikangomva kuti ati president akuitana basitu kunyamuka nditu kukasamba mazi ozizira mmafiriko loko ndalama yache yokalandira kumeneko 50,000 ndizomvesa chisoni. Anthu akumangochi, kuzomba, kuchilazuru, kwa mayaka, kwa jali, kubaraka, muli ulongwemu, kususuka kuchiponde uku, ku Monkey Bay. Ziko la pansi, ziko la Malawi, ziko limene ndilopempha kumasogolera aja kuzitenga ngati ndi olemera kwambiri. Ndalama zimene zimukuononga inuzi 40 million pasiku, 25 million pasiku, zimene zote zongolandira nanga za mahotelo, nanga za magalimoto. Pakana ndithu a polisi afika popereka matata awo, matata awo kumakanyamula anthu mafumu kumapita nawo kwa president. Koma akulu ziko ili ndio tembereredwa kuopsa kuyang'ana mavuto amene ali muzipatala. Mavuto muli mavuto muzipatala mu even olojo zomwezi za x-rays muzipatala zina mulibe, mankhwala mulibe. Kuyang'ana misewu munati muone misewu ya mizi even olokutyolo kumukamapita kumasamba njati kuli chigumukire china chake choopsa kwambiri chimene chocho ngati sichikonzedwa msanga muzamva kuti kutyolo kumasamba njati sewa masamba njati tikamapita kwawo kwa adalisoka bambe uko kuli chigumukire paja kumene kuja azungu anatenga kwabwino ndi kwasiya anthu okudawo kupompho kwina kwache kumene amazira kuna ndoloni nthochi zawo zina atazija kumeneko muzamva kuti kumeneko kwa anthu afa ochuluka. Tikamakupasa ni maoningi wa siti timangonena nthawi zina Mulungu amakhala atationesa zinthu. Mmene ninakuuzira nikunena kuti komatu pa nyanja ya Malawi iyi siku lina pazachitika zoopsa, anthu azafa. Boma ili latang'anidwa ndi kuba malama kuti agule mwina sitima zabwino, kukonza misewu. Even azimayi oyembekezera kumene koku kuthyolo akuzunzika kwambiri. Pa chipatala cha thyolo ndiye kuli mavuto azaoneni. Muzipatala zosiyana even olokukwizi kumene kulibeko ndithu zipangizo zokwanira. Lero ndalama ndizi mungofupa kwa anthu. Ndipo ati anthu azikuchemererani.
ati anthu azikuona ni ngati ndinu munthu wabwino koma funso likhale lonena kuti kodi zaka zonsezi inu Amalawi ndalama mmalandira kwa ndani? Bwanji samakupasani ndalama nthawi yonseyi? Awatu ni mafunsotu okuti muzizifunsa inu Amalawi, makamaka inu osusuka muzizifunsa kuti kodi munthu amene ndi munthu wa mtundu wanji. Komanso mbuyo mwaonapo ma president iniyo mkukumbukira nthawi ya Bakiri Muluzi. Munamuonapo Bakiri Muluzi akumaitana anthu ku State House kuti azikalandira ndalama? Munamba mwamuonapo Bingu akuitana anthu ku State House? Munamba mwamuonapo Joyce Banda akuitana anthu mu ulamuliro wache kuti tiyeni muzikalandira ndalama muzikagona m'mahotelo? Mungoziwiratu kunena kuti amene ichiseko chamupana boma ilili kutero kwa anthu amene wasakufuna kutuluka, anthu akupanga maplani wonse okwanira kupanga even gulu la zigawenga kuti lizichita ataki anthu amene ndi a opposition aziyapha. And inu a opposition ngati simugwirizana ndikufuna ndikuuzeni detili mulisunge nonse muzaphedwa nonse, even ndi ife tomwe ma activist. So kairo tili ndi a opposition amene masana amakhala achipani chawocho, usiku amakhala MCP. Ati anapangana kunena kuti nthawi yazisankho izakakwana azawa panga zothekera kuti dera lawolo kaya ndi akumulanje kaya ndi atholo kaya ndi azomba kaya ndi amachinga amene wazawinise. Kutero kuma MP ambiri musaone sali kuzipani zawo, amakhala kuzipani zawo masana. Lero mwatanganidwa ndipo kuli zipani ziwiri zosusuka kwambiri zimene sizi kusatira democracy, chipani cha MCP komanso chipani cha DPP. Kutero kukuje ni kudowa ngala uku angosankha mbale wake wa president, makandidates wose kuasiya kungala kudowa uku. Komanso inu wa DPP mwatanganidwa atu ni maprimaries paka na lero simunamalize. Kulima disputes ambiri chifukwa zijatinka kuuza nizijakuti anthu akukondera anthu ena kulandira ndalama, koma ine ndikamanena paja mmantenga ngandine wa misala. Lero kulizi ku DPP kuja mwina gangata imwe iti akamapangisa misonkhanotu, koma iniyo ngati president a Professor Arthur Peter Mutharika ngati president kulizi. Nthawi inoyo mwasala nimezi yochepa abale yanga, mwasala nimezi khandani itatu yeni bose si itatu. Malambo kuti nthawi zino mukanasiriza ma primaries ma disputes wose amene alipo muakonze muambe kupangisa misonkhano, komanso nonse mukhale pansi limodzi. UTM nkati kukula mitima ha? Zoona aliyese akhale president komatu ndiye muzaphesa Amalawi chifukwa awa ndiye aliredetu. Style imene akubweresa iyi ndi imachedwa ya Rwanda ya Zimbabwe kuzakhala kunyenya anthu azachita kubwerera pa nyumba kunena kuti iwe paja ukati bwanji si iwe winiko iwewe kumenyana nane, koma nangasini nane ndine opsyato pajatu. Koma ndikungokunenererani inuyo olo ine atandipha no problem, koma ndikunenerera inuyo abale anga. Abale anga azipani zosusa mawu awandikulankhula deire, mwana osalira lira amafera kunsana, mwafasa kwambiri ya opposition anzanu wakukutakatani. Tabwerani pamozi muombole ziko ili limene anthu akumapita kumakakanganiana sugar. Minister agwire ntchito bwanji, anene bwanji minister ayo mumbayo anene bwanji, koma anthu akusunga be sugar. Anthu akupanga beza chinyengo muziko lomvesa chisoni. Nkhani yathu ya lero yaikulu kwambiri ikupita kwa Minister Khumbize Chiponda wa ku Kasungu. Utenga undu wanu ndikufuna amayi mukhale ndi surprise visit. Mupite kubwaira hospital mukaone mene anthu akuzunzikira kumeneko, makamaka azimayi oyembekezera. Akachoka ku labor ward ndikuchoka kumeneko kwa atabereka mwana kupita ku nyumba yodikirira mwana akabadwa. Kumeneko kwa azimayi akupangidwa ku nkhanza kopsya. Ndipo tu nkhanza zimene zili kumeneko kwenu azimayi wangopitira kunena kuti nangasiti kuyenera kuberekera kuchipatala, koma azimayi oyembekezera akuzunzika kopsya achiponda inu tapita mukaone kubwaira hospital. Kulibeko ma toilet ziliko zozi ma toilet koma amawaseka
kuwaseka matoiletio ati asamafuna zinthu za uve ndi amauza azimayi kuti azituluka panja ulendo wautali kumapitaso panja koma matoileti akuchipatala apanjawo onyasa ngati yawo amauza azimayi kuti mwazikhala awo khondo nanga kumene amapita kumwana akapita kumene kosamutengerako matenda kulankhula nawo makilinawo amangulankhula za mwano olo kuti muimbire foni ku ombuzimani aje ndiye manyaka eni amangokalipa kubwaira hospital kuli uve koopsya inde uve uli muzipatala zambiri kodi tumalayi munotu zinthu zimangokambidwa pa wireless tizikhala ndi ukhondo chani koma tapita ndi pa ground po mukaone abale anga bwerani kubwaira hospital a minister mukaone uve uli kumeneko komanso nkhanza azimayi amabereka mosiyana ena amaberekera operation ena amabereka koma ali ndi mavuto osiyana amayenera kuti aziyenda pafupi ndi kuthandizidwa kuchipatala konko mu toilet konko koma auza kuti ayi ma toilet amene anatiuza mabwana kuti tiziyaseka ndiye ono ndi chipatala chomwe machisegulira chani amalawi tizikondana tizikhala ndi umunthu izi sizikuchitika pabwaira pokha iya muzipatala zambiri azimayi amapangiridwa nkhanza ena amuna akamabereka kumanena kuti kumene ukagona ndi mamuna akoyo unaliko ndine pano tazingobereka kumeneko usaninyase soya munaso mwana uja ndikupitirira ku Malawi kumeneko koma mukaziyangana zonsezi ndi nkhanza mkwiyo ochokera ndi ulamuliro umene ukuyendera ndi chifukwa choti manena nthawi ndi nthawi kunena kuti ulamuliro si ulamuliro ochokera kwa Mulungu ulamuliro ndi ochokera kwa Satana ulamuliro ulibe grace olo muzaone ku polisi kumene ma promotion yakungopanga na okhaokha andi ndizomvetsa chisoni kunena kuti ana amene angobwera kumene ndi amene akuchitidwa promoted munthu mwina wagwira 27 years ku polisi koma ukangomveka kuti iwe ndi wamulanje Thyolo Mangochi kapena ndiye wampoto sungapasidwe promotion olo ku prison kumene sungapasidwe promotion olo kuame kumene sungapasidwe promotion akumachitidwa promote ndi ana ang'ono amene akufuna kuteteza zawo koma mukamaliteteza zikoli mukamapanga zokuti muzabere zisankho muzaganizira sogoloso la ana anu chifukwa ine muzaona ngati mukupanga chipongwe anthu akumpoto kupanga chipongwe anthu aku Southern Region mukuzipanga chipongwe nokha pamene tikupita kovota abale anga muganizire nonse muganizire kodi sogolo la ziko lino ndiliti munthu uyuyu tikampasaso 5 years ina lizakhala ziko kapena lizakhala jahena anthu amtundu wanji awawa anthu awawa ndi anthu ovuta kwambiri anthu osakonda ziko lawo vuto lako no ku Malawi kutero kwena amangochemerera mu chimbulimbuli kunena kuti amene uja ndi wa ku Central Region president uja ndiye ineso ndi wakonko ndikamvotere tapita ndi ku Central Region ko mukaone mmene anthu akuvutikira mmene anthu mmene akulirira ku Central Region mavuto osiyana ndiye ndikufuna ndikupempheni kunena kuti pamene mukupita ku chisankho samalani komanso ene wa opposition kuteko ndi nyimbo yanga ya daily muzalira mwafasa kwambiri anzanu akukuta katani even zimene zonyamula anthu kumapita nazo ku State House zinayamba pang'ono tukulilongwetu ndizi zakhamukira somano ku Mangochi zikachoka kumene kumwina zipita ku Blantyre ndiye ku Southern Region ndiye kuli manyaka anthu osusuka anthu olira anthu kale ife tinkadalira ndirandi tikadalira bangwe kuti kumene koko sikwa masewera koma ayi anthu akangomva nkhani ya ndalama asusuka muzaphesa nazo ana anthu akuzunzika kwambiri muno Malawi muzazunzisa nazo ana izi ndipo pakufunikira mapemphero ochuluka kwambiri anthu muziyasa makandulo daily ndikumapemphera kuchokera pa 10 June pano yasani makandulo mochuluka abale mwambo umene ukangotha wa BN kujeni kunsipeku tiyeni makandulo asazime Mulungu aliyang'anire ziko lichifuka mavuto wa 5 years ina anthu azafa zuwa likuyaka Bon Klindo the DC mwana woopsya kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa